Za Manchester United kuko nibyo ari gukora ntazageza ikipe kabisa nirukanwe nagenda bakoza amabara tukubwira n'abapa yabanjemo nyuma haguruke muhereze amashyire yo n'icyubahiro kabisa ikamaze gutsinda Kigali se byagenze gute cy'abakinnyi banditse ndetse amagroupe ya Sport yanditse ku mbuga nkoranyambaga kabisa nako tukubwira Arsenal igiye gukina mu kanya kinini wanzemo ndetse n'ibindi byose ngo uzakora subscribe kuri YouTube channel Talk Sport Buzima rero Kigali iri gukina na Sport rero ko ari umukino umurangi rero Rayon Sport n'igitego kimwe ku busa cyatsinze na Somba Willy Onana kabisa bamwe makunzi wa Rayon Sport byanditse ku mbuga nkoranyambaga rero Rayon Sport ikipe yacu umuzamu wa Rayon Sport Adolphe Kizimana yimanye Rayon Sport kabisa ni kuri Instagram ya Rayon Sport rero ikipe yacu dukunda barongera barandika ati rero nabwo kuri Rayon Sport ikipe yacu dukunda umuzamu wa Rayon Sport Adolphe yubahwe kabisa ni Rayon Sport rero imeze neza cyane ya Masudi Juma kabisa yatsinze Kigali ikomeye tujye ku mikino ya gishuti yakomezaga rero yari yabaye mu Rwanda polisi yatsinze 2-1 Musanze afuse Kigali na Rayon Sport itsinda kimwe zo twabwiye Kiyovu itsinda 4-1 Gorira Gasogi United ingana kuri kimwe na Marine mu gihe mukora Victory Sport Air Wazire yaje gutsinda 4-2 Rutsiro FC kabisa yani match zari zikomeye cyane zimo n'ishyaka shampiyona y'Ubwongereza ari umutoza w'ikigwere nimba ari abaresha urumuswa yaje kungana kimwe na Everton Mason Greenwood yaje gukata umuhondo igitego cyatsinzwe ku 3 na Anthony Martial kubera ubuswa n'ubucucu n'ubugoryi bwe rero twabahitiyemo kubereka abakinnyi yabanjemo umuswa w'indani mwizamamo David De Gea Juan Bissaka Victor Nelson Lindelof na Rafael Varane Rickshaw Scott Domina Fred Mason Greenwood Bruno Fernandes Anthony Martial Edison Cavani avanza afate Cristiano mushyire kuri bench Paul Pogba mushyire kuri bench bose yatwaye igikombe narangiza baje Lingard mu fumu ntashyiremo uyu mutoza sinzi ibyo kaza katwikoma tunanabyihorere Chelsea yaje gutsinda neza 3-1 nkipe nyine bizikishaka n'umutoza ufite icyo ashaka Southampton mu gihe ku matacyenda Travo Chaloba yaje gutsinda cya mbere mu gihe Tima Werner yaje gutsinda cya gatanu na rimwe cyambere cyane igitego 1-0 rero niko rero ku munota wa 64 niko James Ward Powell yaje gutsinda igitego rero mu gihe Chelsea ku munota 84 yaje ikora intsinzi inatsinda 3 bya kimwe Brighton na Arsenal saa 9 mu kandi twabwire line-up Aaron Ramsdale mu gihe Kieran Tierney mu gihe Gabriel Ben White na Takehiro Tomiyasu ni defense Sambi Lokonga Thomas mu gihe attaque Semir Smith Rowe Martin Odegaard Bukayo Saka Pierre-Emerick Aubameyang kina system ya 2-3 kubera ubucucu na bwawe rero n'ibiki byose twavatwa tubabwire rero ukuntu ore bagiye gucibwaho bamunyureho bimuyobere twakubwatse urutonde ruko rwagaze Chelsea ifite 18 Liverpool ifite 18 na Everton kujya kwa kandi 18 zirushanya ibitego no kuvuga ati mu gihe ejo Liverpool amuka itsinda rya 17 mu gihe ejo zaramuka zinganije Liverpool na Man City atigira Liverpool ahita ibi ya kabiri kubera ibitego yirusha City nayo igahita igera 18 ikanganya na Man City ikayirusha ibitego kuko ati ejo mu gihe Brighton Hove yaramuka itsinze ku bifite 13 nayo isatira Man mu gihe West Ham yaramuka itsinze nayo igahita igera 18 ejo ati isatira Man ikagera mu 18 ko wenda ubutego bungaye ifite bwayirokora wibuka ko Arsenal nayo ifite imikino 5 nayo iraho hafi yatigera mu minota 12 kabiri kuri gese cyataburende cyangwa se Brentford no mu gihe amuka itsinze Aston Villa naho nuko urerera ibintu afite byo kugira ibiki n'ibiki katubyera tujye ku yandi makipe rero uko bimeze agenda kumanuka mu gihe rero Leicester City ifite 13 yari 13 amanota 7 we Watford na 14 amanota 7 amakipe yenda kumanuka Burnley ya 10 ifite amanota 3 Newcastle na 19 amanota 3 mu gihe Norwich City ari nyuma n'umwenda ari nota 1 n'umwenda igitego 4 mu gihe Manchester United yanganyije kimwe twababwiye Burnley 0 na Norwich Chelsea itsinda 3-1 mu gihe Reds yatsinda 1-0 Wolverhampton itsinda 2-1
kimwe, mu gihe mu kanya twavuga abakinnyi b'ubanza Brighton na Arsenal saa 12 mu kanya. Mu gihe Raga Santander Osasuna yatsinze kimwe, Rayo Vallecano Mallorca itsinda 1-0 Levante bigeze ku munota wa 42 ntabwo urarangira. Cadiz na Valencia saa 12 cya Atletico Madrid na FC Barcelona match y'umunsi iraza kuba saa 3. Mu gihe Salernitana yatsinze 1-0 Genoa mu Butaliyani. Torino na Juventus mu kanya yamaze gutangira saa 12, mu gihe Sassuolo na Inter saa 2:45. Shampiyona y'Abadage Borussia Dortmund yaje gutsinda 2-0, mu gihe Rafael Guerreiro yaje gutsinda igitego cya mbere kuri penalty ku munota wa 10, mu gihe igice cya mbere cyane igitego 1-1. Andy Zakiri yaje gutsinda igitego rero cya Augsburg, mu gihe Borussia Dortmund yaje gutsinda igitego 2-1. Twitije resulta Dortmund yatsinze 2-1 twababwiye. Hertha Berlin yatsinzwe 2-1 na Freiburg. Stuttgart itsinda 3-1 Hoffenheim, mu gihe Borussia Mönchengladbach yaje gutsinda 3-1 Wolfsburg. Rezan Sport Leipzig na Bochum yaza gukina mu kanya saa 12:30 kabisa. Soreza muri shampiyona y'Ubufaransa Montpellier na Strasbourg mu gice cya mbere maze kunganya 1-1, mu gihe Nice na Brest saa 3 ziza kuba zimanuka mu kibuga. Ndabashimiye cyane mukunze kugira byiza cyane. Komeza gukora subscribe, weekend nziza. Tugiye gukora group ya WhatsApp, muzaye mukora share, like na comment, musangiza abandi video mushyire kuri status n'ahandi hose. Ndashimiye mukunze kugira ibihe byiza cyane.